¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenos días nuevamente en este segundo ya programa de Fogata Digital. Hoy día viernes 19 de agosto. Hoy día vamos a seguir, por supuesto, en estas entrevistas que estamos haciendo a profesores que, por supuesto, hacen clase acá en el Liceo Darío Salas, pero lo vamos conociendo un poquito más, qué es lo que realizan, qué es lo que están haciendo y, por supuesto, qué es las cosas que vienen a futuro. Hoy es un gran placer, es un orgullo poder estar con una gran profesora del Liceo Darío Salas. Me hizo clases, salí con ella de técnico profesional y hoy día está con nosotros. Para mí, quiero que le brindemos fuerte aplauso a la profe, porque está hoy día con nosotros la profesora Adela Yanga Campo. ¿Cómo está, profesora? Para mí un gustazo poder tenerla y poder entrevistarla. ¿Cómo está, profesora? Bienvenida a este programa, a este piloto que le llamamos nosotros Fogata Digital. ¿Cómo está, profe? Muy bien, hola Marcos, un gusto de estar en tu programa, este programa que se emite desde las dependencias del Liceo de Darío Salas, un orgullo y recordarme de nuestros viejos tiempos. Por supuesto. Profesora, ¿cómo ha estado? ¿Cómo le trata la vida? ¿Cómo ha estado? Primeramente vamos a soltarle un poquito. ¿Cómo está usted? ¿Cómo está su persona? Mucho tiempo ya. Oye, el 2022 para mí salió el sol, así que... Salió el sol. Muy bien. Salió el sol, brilló la luz. No, mucho mejor, mucho mejor. Qué bueno, profesora. Así que agradecida de Dios por todo. Profesora, sabemos que usted está a cargo de lo que son las prácticas de cuando yo estaba en esos tiempos, en el 2002, que fuimos la primera generación. Ya usted estaba a cargo de las prácticas. Cuénteme un poco, ¿qué es lo que está haciendo hoy por hoy? ¿Está haciendo clases solamente acá en el liceo, en otro establecimiento? Cuénteme un poquito de usted y también de ahí le vamos a hacer algunas preguntas personales también, profesora. Ya, bueno, actualmente estoy dedicada solamente a hacer clase acá en el liceo. ¿El liceo? Sí, yo tenía un emprendimiento de clases particulares de matemática, especialmente enfocada a alumnos de educación superior. Y también un sistema de tareas por internet. Pero actualmente solamente estoy dedicada aquí al liceo. Al Liceo Darío Salas. Correcto. Profesora, en la semana pasada estuvimos aquí con el profe David y el profesor de música y le preguntamos, porque uno también necesita conocer a la persona que está detrás, a la profesora, como se puede decir, a Adela, ¿no? A la profe. Profesora, ¿cómo fue su infancia, su tiempo en el liceo o en su colegio en su momento, que la lleva a tomar la decisión de ser profesora? Bueno, mira, mi infancia fue muy feliz. Yo fui muy regalona de mis papás. Sí, se notaba hasta el último momento porque la venían a dejar, ¿eh? Sí, me acuerdo yo que la venían a dejar al liceo. Y eso me ha costado, fíjate, bueno, mi madre hace 3 años que falleció y mi padre hace 6, 7 específicamente. Y eso me ha costado a mí como persona superarlo, ¿ya? Porque ellos eran mi familia, porque yo no soy casada ni tengo hijos. Entonces para mí ellos eran mi familia y actualmente ellos ya no están conmigo y se nota esa soledad, ¿ya? Y en cuanto a mi paso por las aulas... Eso. Bueno, yo hasta octavo estudié en este colegio que también hago clase hoy. En esa época yo ingresé... ¿Estudió aquí en el Darío Salas? Obviamente, pues. ¿En serio? ¿En serio? Esa partida no la conocía, profesora. En esa época se llamaba Escuela Mixta número 7. Escuela Mixta. Número 7. Luego... pasó a ser C8, ¿no? Claro, por esos procesos políticos de este país, pasó a llamarse Escuela Consolidada Darío Salas. ¿Cuándo le ponen el C8? El C8 fue posterior a mi cambio, porque pasó a llamarse liceo, pero yo me fui del establecimiento en el año 1975, egresé de octavo y me fui al Liceo Corina Urbina, de donde egresé el año... Liceo de Niñas. El Liceo de Niñas Corina Urbina, claro. Ingresé en el año 76 a primero medio
Egresé el año 79. ¿No repitió ni un curso? No. Y el 80 ingresé a la universidad. Profesora, ¿siempre fue así, siempre bien dedicada a los estudios? ¿O igual se portaba mal, de repente sacó algún rojo por ahí? Diga la verdad, profesora. No. De verdad te digo, nunca me sacó malas notas. El año 80 yo egresé el 79 y el año 1980 ingreso a la Universidad Técnica del Estado a estudiar análisis químico, de la cual me titulé el año 85, y estuve en Enami Ventanas trabajando. Después me retiré. Se cansó de ganar plata, más que nada, ¿no? Fue un periodo corto. Yeah. Luego, fíjate que tomé la decisión de venirme, y luego no encontraba trabajo porque había una etapa difícil en lo económico aquí en nuestro país. Entonces me dediqué con mi padre a la venta de verduras. Por eso hay mucha gente también fue verdulera. Claro, pues. Mire los pasos de la tía Vila. Pero claro que sí, por eso hay muchas personas del sector Santa Filomena, Jahuelito, que me conocen. Y yo feliz de que me conozcan. Porque, por la verdura. Claro, por ese trabajo hermoso que hacíamos con mi padre. ¿Usted gritaba las verduras o no? No, pues para nada, no gritábamos. Ya. No. Ahí era más. Claro. Una verdulería más. Sí, pero con una atención bien respetuosa. Muy bien. Sí, así que grandes recuerdos. Y posteriormente me fui a trabajar a los Andes, al Liceo América de los Andes. Estuve en el Liceo América, también estuve... haciendo clases. Haciendo clases. En el Liceo Amancay también. Pero haciendo clases con lo que había egresado. Claro, análisis químico. Análisis químico. Sí. ¿Eso no netamente tiene que ser profesora como para dar clases? Se pide una autorización al ministerio cumpliendo ciertos requisitos y a mí me los otorgaron. Pero después yo decidí ingresar nuevamente a la universidad e ingresé a la Universidad de Playa Ancha. Ahí estudió ya pedagogía. Pedagogía, claro. Y ahí ya me titulé de profesora. ¿Profesora de? De educación técnico profesional. Mira, oye, la profe, muy bien, profesora. Oye, ¿cuándo llega aquí al liceo? Pero antes de eso yo seguía con el área matemática e ingresé a estudiar contabilidad, y también estoy titulada de contabilidad. Ándate, tiene más títulos que cualquier otro profesor aquí en el liceo, me parece. Profesora Adela, ¿cuándo llega ya al Liceo Ariel Salas? ¿Cuándo ya dice, me gustaría irme al Liceo Ariel Salas, estar donde yo estudié? Mira, la decisión fue más bien por presión de la familia que por mi propia decisión, ¿ya? Yo hacía clase en los Andes, entonces me tenía que levantar muy temprano para poder llegar a la hora a los Andes. Entonces, mis papás, hija, tanto sacrificio y todo, ya, ¿por qué no se viene? Presenté papeles, mi currículum acá al Departamento de Educación, y el 10 de marzo del año 97 ingreso... Qué memoria la de la profe, ¿eh? Qué memoria suya. Sí. Yo, a mí me preguntan cuándo nací, tengo que preguntarle a mi mamá. En serio, usted tiene, pero... qué buena memoria, profesor, en serio, qué buena memoria, de verdad. El 10 de marzo del año 97. 97 llegué a trabajar acá al liceo. Yo tenía 5 horas solamente, porque... O sea, con suerte la veíamos. Claro. En ese tiempo, 5 horas. Pero fíjate que me duró muy poco esas 5 horas, porque luego se produjo una licencia médica. Y se arma un curso que eran solamente niños nuevos para el liceo. Eran provenientes de distintas partes, ¿ya? Entonces se arma el curso y me llaman y me ofrecen el curso, ¿ya? Y en el 97. El 97, el primero medio. Un primero medio, ¿ya? El primero medio B, ¿ya? Y con ese curso tuve experiencias muy lindas, extremadamente linda. Fue mi primera experiencia como profesora jefe, y bueno, ahí empecé a conocer
el grupo de amigas que hasta el día de hoy las conservo. ¿Ya? Qué bueno, qué bueno. Y ahí usted se hizo muy amiga de la profe Miriam. De Miriam, Sí. de Angélica Malebrán, de Silvia Órdenes, de Florinda, de Grandes Elizabeth profesoras. Pizarro. Grandes profesoras. Sí. Grandes Hoy día profesoras. formamos un grupo, nosotros ya están gozando de su descanso merecido, pero tenemos un grupo que se llama Las Jubilosas. Se cansaron también de ganar plata las profesoras. Sí, formamos un grupo que se llama Las Jubilosas, con las que... Las jubilosas, mira el nombre, las jubilosas, Sí, ¿ya? en las que se agrega también José Plaza, que es un ex profesor de acá, igual Urquieta, también forma parte de ese Qué grupo. bueno. Ruby Prieto también, y con ellos salimos, así que forman parte de... Qué bueno. Profesora, queremos preguntarle qué es lo que se viene para este año. Sabemos que ha sacado muchos alumnos que ya tengan y que hayan obtenido su título. En el año 2002 me recuerdo que nosotros fuimos los primeros que abrimos todo lo que fue las prácticas en municipalidad, en el Hospital San Camilo, en San Felipe, en empresas privadas. Hoy por hoy, ¿cómo va eso? ¿Cómo están los niños? Para que también aquellos que puedan ver este video sepan que quizás no van a quedar solos al momento de salir de cuarto medio, sino que también van a tener la oportunidad de hacer la práctica en un lugar profesional, como me tocó a mí y como yo sé que también muchos otros alumnos que han egresado del Liceo de Sala han tenido la posibilidad de hacer una buena práctica y con una profesora que ha estado presente, porque siempre estuvo presente en el momento de las prácticas. Mira, actualmente nosotros tenemos la ceremonia de titulación el 26 de octubre a las 18 horas en el Teatro Municipal. Se van a titular 29 alumnos. 29. En la promoción completa de Administración año 2021, promoción completa de Explotación Minera año 2021 y completamos la titulación completa de la promoción 2019, ya que había quedado atrás, y este año... Eso le iba a preguntar, profesora, ahí, ¿cuántos años uno puede hacer la práctica o tiene que ser siempre al otro año de uno salir de cuarto medio? No. ¿O cuántos años uno puede esperar como va a poder hacer la práctica y poder tener su título? Mira, la ley emanada del Ministerio de Educación te permite 3 años después de 3 años después del egreso. Después de haber cumplido esos 3 años, no quiere decir que no puedas optar al título, también lo puedes hacer, pero debes hacer un periodo de actualización de conocimientos, que en el caso del liceo son 90 horas pedagógicas. Por eso lo más prescindible es que se haga la práctica saliendo del liceo para no poder optar después de hacer esas 90 horas y todo. Es que mira, a veces los chicos ingresan a trabajos que no son propios del área y comienzan a ganar dinero, entonces para ellos ya después forman su familia, tienen hijos, ya es un poco más difícil poder acceder a la práctica. Por eso en lo personal yo persigo que los jóvenes egresen e inmediatamente inicien el proceso de práctica. También quiero decir que nosotros somos un colegio donde le damos mucha importancia a la integración, ¿ya? A las necesidades educativas especiales. Nosotros hemos tenido jóvenes que han egresado de nuestras aulas con necesidades educativas especiales, los hemos apoyado. Hemos iniciado un trabajo en conjunto con el Departamento de Integración Escolar, con el PIE, y iniciamos el trabajo en primero, segundo, tercero y cuarto. Vamos preparando a estos alumnos y lo preparamos junto a la empresa, en la cual la ilustre Municipalidad de Santa María ha jugado un rol muy importante con los respectivos alcaldes, y hoy por hoy tenemos integrado al mundo laboral a estos jóvenes. Ya no quedaron de lado. Para nada, en lo personal, para mí, ellos siempre están presentes en mi corazón. Yo nunca, el alumno a veces es díscolo, es poco apegado a las normas, como yo digo, en el establecimiento, pero cuando tú lo llevas a la empresa,
yo hago un voto de confianza con el alumno y nunca ha habido un alumno que me haya dejado mal con ese voto de confianza. Qué bueno. Entonces no tengo ideas preconcebidas acerca de ellos. Profesora, ya haciéndole honor al tiempo, usted sabe que los tiempos de lo que estamos haciendo de esta entrevista son cortitas. Un último mensaje que quiera darle a aquellos estudiantes que quizás están saliendo de octavo y quieran estudiar en enseñanza media, quieran venirse al Liceo Darío Sala. Usted es una de las profesoras que está a cargo de las prácticas, que cuando salgan de cuarto medio no van a quedar solos, van a tener el apoyo. ¿Qué se les puede decir? ¿Qué mensaje se les da a aquellos estudiantes, aquellos chiquillos que están ahí indecisos todavía? Sabemos que es una edad difícil a esa de los 14, 15 años poder tomar 13 años, tomar una decisión de qué voy a hacer para mi vida futuro. Un mensaje y por supuesto el llamado también a qué es lo que queremos contar con esto. Bueno, el primer mensaje es que estamos fortaleciendo las especialidades. De hecho, la creación ya de esta radio, que a futuro la van a manejar estudiantes, ya es un fortalecimiento tremendo a las competencias comunicacionales de los estudiantes. Lo otro, que para el área de explotación minera, para nosotros ha sido un logro muy importante lograr una alianza con la comunidad del campo de Jahuel, la cual nos ha concedido un espacio donde nuestros estudiantes van a poder en terreno hacer práctica de los módulos propios de la especialidad de minería. Ya, y eso ya la semana pasada fuimos a medir, estamos esperando ahora algunos detalles porque hay que hacerlo a través de abogados para ya firmar el convenio definitivo, y nuestros alumnos van a poder hacer uso de esas dependencias. Así que agradecimientos también para la comunidad del campo. Y lo otro es que esta radio, nosotros hace muchos años, Marquito, tú sabes, teníamos una radio. Entonces para mí un orgullo, una felicitación a Jaime, a ti, al profesor Pablo Villarroel, el profesor de inglés, que tiene muchas habilidades en el área gráfica y en el área comunicacional. Felicitaciones por este proyecto y qué lindo que esté saliendo al aire. Sí, es un programa piloto, por supuesto queremos llegar a mostrárselo a todo lo que es el profesorado y que también se sumen a esto, en el cual queremos que se pueda transmitir, y también por supuesto que los niños se entusiasmen y que sepan que de aquí en el Liceo Darío Salas se están realizando cosas. Profesora Adela, gracias por haber venido a nuestro segundo programa de Fogata Digital, junto a don Jaime, junto a Pablo, y hoy día, la semana pasada tuvimos a dos alumnos, que fue Michael y Alejandro, y hoy está con nosotros Karen, que también estamos a que se van sumando, de a poquito se van sumando y quieren saber también ser parte de esta linda iniciativa. Profesora, siempre un gustazo poder hablar con ustedes, siempre un gustazo poder conocer más, y por supuesto muchas gracias por haber venido. No, gracias a ustedes. Gracias a ustedes por haberme invitado a ser parte de este programa piloto. Así que gracias. Gracias, lo estamos entonces encontrando en otro programa de Fogata Digital. Chao, chao, nos encontramos de nuevo. Chao, profesora. Ahí. Chao.